Good morning, baby. Baru bangun ini. Selamat pagi. Kok batuk? Alah. Kasihan. Sembuh ya. Oh, apa? Apa? Apa sayang? Ada belek kah? Apa sayang? Bunyi-bunyi batuk nah ya. Apa nak lihat apa? Apa? Nih mana? Jam. Ada batuk, kasihan nih Tobi nih. Ini ada beleknya lagi tuh. Batu jangan itu mau disimpan di lemari bajunya. Jangan diacak-acak ya sayang ya. Masih ada beleknya. Rambutnya udah panjang ini. Potong rambut kita kah? Ya, gunting rambut. Gunting, gunting, oh gunting. Gimana sih lagunya? Apa mau ngambil apa sih tuh? Itu baju bersih tuh, baju mau disimpan lemari tuh. Itu enggak nih, baru dibawa nih dari laundry. Dan nanti dimasukin lemari ya. Tuh kunci pintu biar Tobi nggak keluar pintu sendiri ya. Kuncinya gitu ya. Tuh biar Tobi nggak keluar pintu sendiri kalau bangun. Kalau bangun suka nggak nangis kan. Langsung buka pintu keluar. Ntar ke tangga. Mama nggak tahu. Iya kan? Tangga nggak boleh ke tangga sendiri ya. Iya. Belum boleh ke tangga sendiri. Aduh. Ntar kita minum obat lagi ya. Jemur lagi kita uap. Apa itu diintip-intip? Intip apa ke dalam kamar? Tuh. Jangan digigit lah. Ini sih semua barang digigitin sih. Ntar kotor ada debunya. Kamu gigit. Jangan nak. Ini kan buat bel itu. Nah, digigit ya. Gigit itu ya. Ntar kita mau posian dulu. Kita pergi posian dulu ya. Turun mandi dulu ya. Sarapan dulu. Kita timbang posyandu. Yo. Nah, digigit. Awas kena mata. Kenapa? Ada beleknya itu, makanya matanya nggak enak. Ntar kita mandi ya. Udah sayang, saya turun aja ya. Apa itu? Apa itu? Nah, itu pohonan udah jatuh ke dalamnya. Ada ulatnya itu pasti. Apa itu? Tungguin nggak dimasukin mulut. Geli dia. Geli sama jambu.
itu jambunya. Itu jambu itu. Tobi nggak ambil jambu. Beli Tobi. Tetapi nggak dimakannya, itu ada ulat itu pasti. Kakak. Nggak dikakan ya, nggak dimakan. Makan dibilang kakak. Makan sayang, makan. Bilang, Tobi udah mau makan. Kita turun bawa makan apa? Mau makan pisang apa makan bubur? Kak. Jambunya itu gede. Jangan. Turun bawa ya. Dulu kita lap dulu, ini basah. Air keluar itu. Basah awas. Mama lap dulu itu kotor. Pulang Posyandu tadi panas. Sambil berjemur. Mau jemur dulu sini. Jemur sini aja. Halo. Tobi pulang Posyandu. Panas. Panas dia ini. Lampu candu dia. Ya. Lampu candu dia ini. Papa. Mana ada papa? Mana ada papa? Lama nih gak bakalan muncul. Tobi habis Posyandu, dapat bubur, dapat susu, dapat nugget, dapat jeruk. Timbangan turunnya. Timbangan turun dikit karena susah mamam. Batuk-batuk. Harus tumpah sayang. Yuk, ini kita mamam ini dulu. Mamam ini buka. Bisa Tobi buka. Nah, mama. Pintar. Enak. Sulu kirim foto nih dia mami ini nih. Sulu kirim foto pinter. Hebat. Bisa mamam. Waduh. Pelan-pelan. Ntar mamam bubur ya. Awas keselak pelan-pelan. Oh, kenapa? Nggak suka itu? Keras? Keras kah? Iya. Nggak mau bubur aja. Yaudah kita ambil sendok ya. Ini dalamnya bisa sini nak. Coba mama lihat. Bisa loh. Oh nggak mau dia, nggak suka. Mau bubur ya udah mama ambil sendok dulu. Awas tumpah, tuh mama ambil sendok, mama ambil. Ya. Nah.
Tobi coba. Makan disuapin Tobi. Iya. Udah besar. Tobi bantu mama itu. Tobi, Tobi, ngumpet nih papa. Oh gitu gini mana? Nggak mau gitu.